trychfilod. Mae sawl trychfil bach yn byw yn yr ardd. Tyrd am dro i weld y creaduriaid hardd. Mae'r pili palaw pinc yn hedfan fyny fri. Ac o dan y garreg lwyd, mae'r chwilen yn twtio'i thi. Un prysur yw'r morgrugyn yn mynd o le i le. Ond gorffwys mae'r precopyn yn hapus ar ei we. Mae'r gleren a'r wynynnen yn drychfilod swnllyd iawn, yn gwibio rhwng y blodau bob bore a phrynhawn. Mae un fach ar ôl yn ein gardd hyfryd ni. Ie, dacw hi. Dyna'r fuwch goch gota yn cael hwylas bri. Ni'n mynd i goed pen cyll nesa at digby draig ei ffrindiau.